Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Елчӗк, Комсомольски, Канаш районӗсенче пулчӗ. Экономикӑри, социаллӑ тытӑмри лару-тӑрӑва тишкерес, лайӑхлатас тӗллевпе тӗлпулусем ирттерчӗ. Кун йӗркинчи ыйтусем бюджет укҫин тупӑшӗпе тӑкакне шайлашуллӑ тӑвасси, район экономикине ҫирӗп аталантарасси, социаллӑ тӑнӑҫлӑха тытса тӑма тӗрлӗ мерӑсем йышӑнасси. Экономикӑри йывӑр лару-тӑру Чӑваш Ен Правительствине республикӑри пӗрлехи бюджета пӑхса тухма хистет. Укҫа шута юратать. Республикӑри районсенче те ку ыйтупа ӗҫлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев налук тата ытти тупӑша пуҫтарса ҫитерейменнине шута илмесӗр хальлӗхе ҫӗнӗ инвестици проекчӗсене хута ярас тӗлӗшпе килӗшӳсем ҫирӗплетмелле маррине каларӗ. Ӗҫлеме пуҫланӑ проектсемпе вара тӗрӗс мерӑсем йышӑнмалла. Енчен те ку е вӑл объект пурнӑҫшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулсан, ӑна палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне туса пӗтермелле терӗ. Кризис ҫӗршывӗпех пулни Елчӗксене те ҫирӗп мерӑсем йышӑнма хистенӗ. Пирӗн ӗнтӗ халь икӗ ҫак антикризисный план тетпӗр ӗнтӗ, икӗ тӗрлӗ блокран. Пӗрремӗш ӗнтӗ пирӗн доходсене мобилизовать тумалла предельно. Иккӗмӗшӗ вӑл оптимизация расходов. Ҫав вӑхӑтрах штатсем те, сетисем те чакма пултараҫҫӗ. Мӗнле расходсене пӗр чакарайӑпӑр-ха ҫак укҫасем кӗрсе пымас, кӗрсе пӗтереймесен? Пӗрремӗш вӑл пирӗн расходы, расходные обязательства инвестиционного характера тетпӗр. Кӑш расходсемсӗр эпир пурӑнаяппӑр. Пуҫламалла мар пирӗн ҫӗнӗ объектсем. Вӗсем кирлех мар пулсан, да, эпир пӑхса хӑварнӑччӗ пока 1 миллион на строительство твердых бытовых отходов тепӗр полигонӑн те полигон тума. Ӑна вӑл пире 45 миллионлӑх объект. Ну, хотя бы ӗнтӗ пуҫлама тесе миллион тесе пӑхнӑччӗ, ҫав япала пурӑн тума пулмассах пултарать тепӗр ӗнтӗ. Канаш районӗнчи Шуркасси ял тӑрӑхӗ акӑ ҫӗнӗ ача пахчине кӗтет. Шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденине пӗлӳ пухма ҫичӗ ялтан ҫӳреҫҫӗ. Ку енӗпе вара канашсем кӑҫал тӑрӑшса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Дорожный карттӑра эпир кӑтартмарӑмӑр мӗнле пунктсем пуррисенче. Ҫак дорожный карттӑра как раз кӑтартса хӑварнӑ Шуркасси шкулӗнче, унта, конечно, помещенисем пӗчӗкрех, но все равно служба кайса пӑхрӗ, районное управление образованием строительство служби, унта пӗр группа уҫма май пур. Ҫавӑнпа ҫак дорожный карттӑна эпир ҫакна тӑватпӑр тесе кӗртсе хӑвартӑмӑр. Вот Светлана Владимировна каларӗ, федеральный бюджетран укҫасем кӑҫал килсенех кӑҫалах тӑватпӑр. Тата урӑхла возможностьсем шыратпӑр маларах уҫма тесен те. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, пысӑк инфляцие пула бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен тупӑшӗ кӑштах чакма пултарать. Пӗр-икӗ ҫул чӑтмалла пулать. Пӗрле тӑрӑшса ӗҫлесен ҫеҫ йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пултарассине каларӗ. Тӗлпулусенче Чӑваш Енри ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен ертӳҫисем районсенчи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗпе паллаштарчӗҫ. Предпринимательсем хӑйсем патӗнче тӑрӑшакансене шайлашуллӑ ӗҫ укҫипе тивӗҫтернине тӗплӗн тӗрӗслемеллине, бюджета кӗрекен тупӑшсемпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва куҫран вӗҫертме юраманни пирки калаҫрӗҫ. Паян ялсенче социаллӑ пурнӑҫпа экономика лайӑх аталанать. Медицина тата вӗренӳ пулӑшӑвӗсен пахалӑхӗ туллин тивӗҫтерет. Кунта ӗнтӗ ҫӗнӗ ача сачӗсем тата фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫӑлнине палӑртмалла. Кашни районтах сывлӑха ҫирӗплетме май паракан спорт комплексӗсем те пур. Михаил Игнатьев районсенче пурӑнакан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнине халалласа медальсем парса чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Ака-суха ӗҫӗсем кӗҫех пуҫланмалла. Хальлӗхе хуҫалӑхсем техникӑна акмалли вӑрлӑхсене хатӗрлеҫҫӗ. Чылайӑшӗ 100 проценчӗпех хатӗрленнӗ тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Красноармейски районӗнчи ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем те юр ирӗлессе ҫеҫ кӗтеҫҫӗ. Пирӗн хуҫалӑх хальхи вӑхӑт валли ӗнтӗ сӗрмелли, ҫунтармалли хатӗрсем илсе хунӑ, ҫураки валли удобренисем илсе хунӑ. Семенасем, тӗштырӑсем хатӗр. Ик-виҫ кунран ҫӗрулми килнипе суйласа пӗтереҫҫӗ. Эпир ӗҫлетпӗр ҫӗрулми лартатпӑр, тӗштырӑсем пысӑк площадьсерен выльӑхпа ӗҫлетпӗр. Техника ҫураки валли хатӗррисем юрать. Тракторсене пӑхса тухнӑ, халӗ юлӗ сеялкӑсене юлашки эрне-эрне хушшинче пӗтереҫҫӗ пӑхса. Ҫурхи ӗҫсем кӑҫал ӗнтӗ юр сахал та пулатпӑр ӗнтӗ, иртерех пулать тесе ҫавӑнпа уже хатӗр пулмалла тетпӗр. Ну, 99% хатӗр теме пулать. Республикӑри ял хуҫалӑх вӗрентӳ министерствин пуҫарӑвӗпе Чӑваш Енре ҫиччӗмӗш вунпӗрмӗш класс ачисем валли ял хуҫалӑх олимпиадине ирттерме палӑртнӑ. Ӑмӑрту икӗ пайран тӑрать. Тӳресем теори тата практика ӑсталӑхне хаклӗҫ. Олимпиадӑна Василий Семенов хуҫалӑхӗнче ака уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Куславккара ирттерӗҫ. Юлашки 4 ҫулта Василий Семенов фермер хуҫалӑхӗ республикӑри кӑна мар, Атӑлҫире те паллӑ. Хуҫалӑхра хӑватлӑ технологипе ӗҫлеҫҫӗ, мелиораци меслечӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Купӑстасене ятарлӑ контейнерсене юр тултарса упраҫҫӗ. Вӑл хӗлӗпех хӑйӗн пахалӑхне ҫухатмасть. Хуппине ӗҫченсем ҫӗҫӗпе касса тасатаҫҫӗ те михӗсене тултараҫҫӗ. Купӑста урамра контейнерсенче те лайӑх упраннӑ. Кӑҫалхи хӗл ӑшӑ пулнипе ҫыхӑннӑ ку. Кризис пирӗншӗн алла май кӑна пулчӗ, мӗншӗн тесессӗн хаксем хӑпарчӗҫ. Европӑпа Америкӑран урӑх сельхозпродукци килме пӑрахрӗ. Малалла эпир, ну, ман шутпа, эпир хамӑрах ӳстерме пултаратпӑр Раҫҫей валли хак ӳсрӗ. Мӗншӗн тесессӗн хӗлле ир килчӗ, 15-мӗш октябрьсенчех шӑнтса лартрӗ. Ҫавна пула эпир ҫеҫ мар, нумайӑшӗ купӑстана вӑхӑтра касса пуҫтарса кӗртме ӗлкӗреймен. Ҫавна пула хаксем ҫавӑн пек пысӑк. Хӗлле ку хуҫалӑхра 35 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ пур. Ҫулла вара тата нумайрах ҫын вӑй хурать. Вӗсем Куславкка районӗнчен кӑна мар, ытти тӑрӑхран та ӗҫлеме килеҫҫӗ. Ӗлкӗреймен чухне Вӑрмар районӗнчен те килсе пулӑшаҫҫӗ. Халӗ ҫулла мӗн ҫитӗнтернине пуҫтарса сутаҫҫӗ. Кашни кун тӑварланӑ ҫимӗҫе витресем ҫине тултарса Шупашкара тата Хусана тиесе каяҫҫӗ. Семеновсен хуҫалӑхӗ кунсерен аталансах пырать. Ытти фермерсем те унран тӗслӗх илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Пуш уйӑхӗн 10-мӗшӗнче Раҫҫейре архив ӗҫченӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗ Раҫҫейре чи пысӑккисенчен пӗри шутланать. Ҫак тытӑмра чылай ҫул вӑй хуракансем те, тин ҫеҫ ӗҫлеме пуҫланисем те пур. 1720 ҫулхи пуш уйӑхӗн 10-мӗшӗнче пӗрремӗш Петӗр патша патшалӑх актне алӑ пуснӑ. Тӗп регламент е устав ят панӑ ӑна. Хальхи вӑхӑтра архив фондӗнче алӑпа ҫырнӑ кӗнекесем, патша вӑхӑтӗнчи хутсем, суд ӗҫӗсем, чӑваш халӑхӗн пултаруллӑ ҫыннисем ҫинчен калакан документсем упранаҫҫӗ. Шкулта вӗренекенсене, студентсене, наука ӗҫӗ ҫыракансене ӗлӗкхи хутсене тупма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе архивра ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мелсемпе усӑ кураҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра документсене электронлӑ формата куҫараҫҫӗ. Палӑртнӑ тӗллевсене архив ӗҫченӗсем малашне те вӑхӑтра пурнӑҫлама шантараҫҫӗ. Чӑваш Ен ҫулсем иртнӗҫемӗн мӗнле улшӑнса пынине ӗлӗк картографсем, халӗ вара архивистсем тӑрӑшнипе пӗлме пулать. Кашни ӗҫ республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Алексей Кокель пултарулӑхӗ чӑваш халӑх асӗнче ӗмӗрсем иртсен те манӑҫмасть. Ҫакна Чӑваш патшалӑх университетӗнче ун ячӗпе ирттерекен вулавсем ҫирӗплетреҫҫӗ. Алексей Кокель Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Ачаранах ӳкерме юратнӑ. 1906-7 ҫулсенче Илья Репина мастерскойӗнче ӑсталӑхне туптанӑ. Германире, Францире пулса курнӑ. Пӗр вӑхӑт Италире тӑрӑшнӑ. Пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ытларах Украинӑпа ҫыхӑннӑ. Харьковри ӳнер институтне Украина художникӗсен ассоциацине ертсе пынӑ вӑл. Тӑванӗсем, ентешӗсем Кокель ятне асран кӑлармаҫҫӗ, ҫулсерен пленэр йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарта Алексей Кокель ячӗпе урам хисепленет. Тӑван ялӗнчи музей, ача-пӑча ӳнер шкулӗ пур. Ҫак кунсенче Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче Раҫҫей тата Украина халӑхӗсен туслӑхӗн фестивалӗ, Пӗтӗм тӗнчери Кокель вулавӗсем уҫӑлӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче наци музейӗнче куравсем ӗҫлӗҫ. Ӳнер ӗҫӗсем картина наци культурисен ҫыхӑнӑвне вӗренмелли тӗпчемелли лапам пулса тӑчӗ. Вӗсене Кокель пленэрӗ вӑхӑтӗнче ӳкернӗ. 2005 ҫулта картинӑсене тишкерсен вӗсен 80 проценчӗ юрӑхсӑра тухма пуҫланине асӑрханӑ. Вӑл шутра Европӑра палӑрнӑ хупахра ӳкерчӗк те. Чӑваш патшалӑх университечӗн тата Харьковри дизайнпа искусствӑсен академийӗн вӑйӗпе чылай картинӑна реставрацилеме пултарнӑ. Республикӑра пурӑнакансем лӑпкӑ ҫывӑрма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енри преступленисен йышӗ чакса пырать. Вӑтамран ҫак хисеп Раҫҫейре тата Атӑлҫи тӑрӑхӗнчен пулса иртекен айӑплӑ ӗҫсенчен самаях пӗчӗк. Иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсем ҫинчен право йӗркин координаци канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри чи хӑрушсӑр вырӑнсем Елчӗк тата Комсомольски районӗсем. Вӑтамран 10 000 ҫын ҫине 11 преступлени пулса иртет. Чи йышлӑ саккун йӗркине пӑсакансем вара Шупашкар хулинче тата Куславкка районӗнче пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен нумайӑшӗ пӗрремӗш хут мар айӑпа кӗреҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов пӗлтернӗ тӑрӑх республикӑра пурӗ 6000 ытла ҫынна тытса чарнӑ. Вӗсен тӗлӗшӗпе 9000 ытла саккуна пӑснӑ тӗслӗхе шута илнӗ. 75 ҫынна вӗлернӗ, 200 ҫынна йывӑр амантнӑ, 49 хут ҫынсене тапӑнса ҫаратнӑ, 301 хут пурлӑха вӑрланӑ тата ытти те. Экономика. Экономикӑра пулса иртекен преступленисене хытарас тесе чылай тӑрӑшнӑ. 100 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Коррупци енӗпе 500 преступление палӑртнӑ. Сиен кӳнӗшӗн айӑплӑ ҫынсене 523 миллион тенкӗ тӳлеттернӗ. Канашра хальччен уҫӑмлатман самантсене те пӑхса тухрӗҫ. Йӗркене сыхлакан программӑсемпе ӗҫлеме укҫа-тенкӗ уйӑрма чармалла мар. Мӗншӗн тесен ҫынсен пурнӑҫӗпе хӑрушсӑрлӑхӗ яланах пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов. Хӗлле курӑк курӑнманнипе газон ҫине автомобиль лартсан штраф тӳлеттермеҫҫӗ. Анчах та ку машинӑсене унта лартма юранине пӗлтермест. Асӑрхаттаракан паллӑсене автомобиль хуҫисен тимлӗ пулмалла, унсӑрӑн штраф тӳлемелле пулӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр хуҫалӑх уйрӑмӗн ӗҫченӗсем эрнесерен рейда тухаҫҫӗ. Вӗсем хулари йӗркене пӑсакансене пӑхса ҫӳреҫҫӗ. Кун пек тӗслӗхсене тӗл пулсан вара машинӑсене блокираторсемпе хупса лартаҫҫӗ. Ленин администрацийӗ паян Шупашкар черченте законлӑ ларнӑ блокираторсене хывма хушать. Ҫавӑнпа та машина хуҫисемпе калаҫатпӑр, ӑнлантаратпӑр. Енчен пӗр чӗлхе тупмасассӑн эпир вӗсене демонтировать тӑватпӑр. Автомашинӑсене юраман вырӑнта лартакансем Чӑваш Республикин саккунӗн 10-мӗш статйине тата Шупашкарӑн илем кӳрес правилисене пӑсаҫҫӗ. 2015 ҫулхи кӑрлачпа нарӑс уйӑхӗсенче Ленин район администрацийӗн ЖКХ уйрӑмӗн специалисчӗсем полици ӗҫченӗсемпе тата ертсе пыракан компанипе тачӑ ӗҫленӗ. Вӗсем 28 метр сӑнчӑр тата 15 автоблокиратора сӳттернӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Расиль Мухаметов. Пирӗн ентешӗмӗрсем киноӳнерте ҫирӗп утӑмсем тӑваҫҫӗ. Юрий Спиридонов Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗнче хӑйӗн тепӗр пысӑк ӗҫне пуҫӑнчӗ. Мускавран килнӗ ҫамрӑк артистсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Все, все готовы? Нет, нет. Все, подождите, так, еще не все готовы. Поменьше. Главное, глаза закрывайте. Раз, два, три, давай. Ҫирӗпленнӗ йӑла тӑрӑх юлашки эпизода ӳкерсен пултарулӑх ушкӑнӗн ҫӗмӗрӗлнӗ ҫак ванчӑксене каялла пухмалла. Режиссер маттур тесенех кинофильмра ӳкернекенсен хӗрӳ ӗҫ пуҫланать. Юрий Спиридонов кинопродюсер тепӗр проекта пуҫӑнчӗ. Унта юрату теми пысӑк вырӑн йышӑнать. Егор Шилов тӗп сӑнар, ӑна Валерий Тарасов пурнӑҫлать. Хальччен пӗрре те кинора ӳкерӗнмен тет. Ҫапах та ҫарта пулнӑскерӗн тата куллен спортпа туслӑ пурӑнаканскерӗн тинех ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Ку роле калӑплама ӑна йывӑрах пулман. Юрату яланхи пекех ҫӑмӑл килмест. Ҫамрӑк артисткӑшӑн Тани Юншӑн та ку дебют. Вӑл ҫынна вӗлернине курнӑ. Ҫавӑншӑн ӑна хӑйне те вӗлересшӗн. Ӑна ҫӑлакан, пулӑшакан та тупӑнать. Евгений Герасимов режиссер ытти вӑрттӑнлӑха уҫасшӑн мар. Ку питӗ кӑсӑклӑ кино пуласса шантарать. Пурнӑҫ ҫинчен ӳкерекен ӗҫре блокбастерти пек хӑрушӑ сценӑсем пулмаҫҫӗ. Анчах пӗр ҫӗрте питӗ нумай ҫын ӳкерӗнет. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама вӗсем республика тулашне тухма палӑртнӑ. Уйӑх ҫурӑран Егор Шилов кинофильма ӳкерсе пӗтерме палӑртнӑ. Гвардии майор! Здесь никому не нужен, как белая сирень под каблуком сапог. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.